Ah, questo è quello dei canali. No te ga mai fato gnente, capìo? Quindi te pol imaginare. Go mandà un mesajo.